Jinghpaw Wungdaw masat nhtoi hta Jinghpaw Wunpawng Lusha Hpung KNO a ndau shabra laika, nhtoi, 10, January shata 2009. Dai ni gaw Jinghpaw Wunpawng myu sha ni yawng a matu labau shang ai ahkyak ai nhtoi rai nga ai. 1948 ning January shata 10 ya shani, Jinghpaw Mungdaw asuya hpaw ninghtan ai hpe masat ting sat hku nna, Jinghpaw Mungdaw nhtoi mung masat sai hte maren, shaning 61 ning ladu hkrum ai labau sakse langai mung rai nga ai. Labau hta Jinghpaw mung ngu ai gaw, moi ji woi prat kaw nna nga chyalu rai nna, dai ni na nhtoi gaw kaga amyu sha ni hte lamu ga jarit masat da nna, ngwipyaw simsa ai, rap ra ai ahkaw ahkang hte hpring tsup ai, jet ai munghpawng Myen mungdan gaw gap ai lam hta, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a myit shawang kaba let shang lawm ai lam hpe labau hku sakse madun ai lam mung rai nga ai. Rai tim, amyu kaba lailen hpe manat anhte amyu ru sai htung hkying labau hpe shamat mayu ai anhte yawng a tai hpyen madung SPDC Myen hpyen gumshem gaw, ndai labau sakse ni hpe ladat amyu myu hte shamat nga ai gaw yawng mu chye lu nga ai. Ya dai ni, shanhte Myen hpyen gumshem lailen npu hta prat tup up sha lu na matu mara, Jinghpaw Mungdaw ngu ai mying hpe jai lang na malai, dingdung dingwang ginjaw, laksan dingwang langai, laksan dingwang lahkawng ngu ai hku sha, jai lang nga ai lam gaw, sakse langai rai nga ai. SPDC gumshem hpyen ni a 2008 ning May shata hta atik anang shagrin da ai, gaw da ai tara kanu hta mung, tinang amyu baw sang ni a rap ra ai ahkaw ahkang hpe masat masa sawn ya ai lam n nga, Jinghpaw Mungdaw ngu ai hpe hpyi shamat mayu ai majaw, dai daw kaba 1 kaji 9(c) hta mungdaw ni a mying hpe pyi masha jahpan hku mai shai hkra masu magaw galaw shagrin da ai hpe asan sha mu lu nga ai. Dai majaw hpyen gumshem SPDC hkrat sum lam chyu sha, tinang amyu htung hkying labau hte ji woi ni a wunli rai nga ai Jinghpaw mung tutnawng dinggrin nga lu na makawp maga ai lam re. Dai majaw, ndai labau shang Jinghpaw Mungdaw masat nhtoi hta mung, mung tsaw, myu tsaw, myit n-gun galung la let, tinang mung, tinang amyu sha lawt lu lam hta aja awa shang lawm na, ga saw lajin dat ga ai. Ginjaw komiti, Jinghpaw Wunpawng Amyu Sha Kawngsi, Jinghpaw Wunpawng Amyu Sha Hpung. Chyeju kaba sai.